Dat wier ganz fein. Joé fennt dat emmer sou flott wann d'Lut wann déi Lut do liicht. Den Hond ameséiert sech iwwer d'Felder ze lafen. Ja. De Joé brauch Opmierksamkeet. Also Joé, ech weess jo net wat s du de Moie gefriess hues, mee. Okay. Ja, eng Kéier alleguer. Ah, hei reent et an d'Haus, dat ass jo och scho mol ganz flott. Ja, ech weess. Has eppes géint ze soen? Ech hunn. Ja, Joé, dofir kënne mir awer och näischt, gell? Hues du nach Glas? Ja, ech maachen direkt sou. Ech ginn da mol hei an de Keller. Maja, bau dee mol e bëssen aus. Mir ignoréieren dech jo net, mir soe jo ëmmer. Wann s eppes wëllt soen, da schreif. Ja, et gesäit jo jiddwereen dat. Ah, Joé, malen der Box. Ass blöd wann een näischt schwätze kann he. Sou. Aha, wou geet dat hei hin? Hm. Ja Joé, mir kënnen awer näischt dofir wann däi Mikro net geet. Deet eis sou leed. Éierlech, also et ass elo gutt, mir hu verstan. Ja. A mir ignoréieren dech jo net. Thema ofgeschloss. Maachen elo alleguerten eng Kéier en Aww fir de Joé. Oh. Oh. An da ass d'Saach giess. Ah. Kënn een hei néi am Zünden? Nee, okay. Ah, meng Axt, äh, meng Schëpp. Meine Schippe ist kaputt. Ja. Ja, ech bräicht och mol e bëssen nei Werkzeug. Wat wëlls de? Ma ech si schon am gaang, also eng Schëpp wär och scho mol net schlecht. Ech maache mer awer elo nach Steenschëppe well ech mengen et wier e bësse vill Verschwendung fir elo schonn Eiseschëppen ze maachen, esou vill hu mer sonner net. Jo mee. Ech schaffe grad mat enger mat enger Eiseschëpp. Wëll ech dat wëssen? Hä? Wëll ech dat wëssen? Maach hei net ze grouss, also ech giff mengen hei baue mer elo mat Holz. Jo ech si e bësse méi spuersam, stëmmt. Ech mengen ëmmer et misst een alles nach halen bis spéider. Sou, elo hunn ech scho keen Holz méi. Geet jo séier. Ok, komm mir kucke mol wann ech elo. Joé, mir brauchen Holz. Wat mëss de hei? Ech hunn nach hei e bësse weider gemaach. Ah, wat ass dat Kaméidi? Nach net, Joé, nach net. Kuck also, Pit, also ech mengen hei maache mer herno Holz zou, fannen ech besser. Kuck, wa mer elo de Furnace hei nach stellen, dat gesäit e bësse schäiss aus, oder? Ja, ech géif soen, mir loossen einfach steen de Buedem, dat gesäit besser aus wéi am Keller, fannen ech. Nee, ech fand se net. Komm mir loossen de Buedem steen, da si mer fäerdeg. Nee. Dach. Nee, bitt, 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 wann gift. Well dat, dat gesäit schäiss aus. Dat ass einfach esou Dat ass awer e Keller. Ja, mee nee, ech gesinn et net als Keller un. Mir maachen ënne wann mer an d'Höhl kommen, do maache mer Steen. Mee hei, dat ass nach esou Tëscheraum, dat gehéiert nach zum Haus. Okay. Ja, ech mengen, kann d'Höhl goen. Ja, ja. Ech mengen, et kéint een d'Furnace vläicht an d'Mauer setzen, dat Ah ja, ech hätt nach gär e Steak. Ah ja, stëmmt. Oder am beschten zwee, well ech hunn vill Honger. Merci. Oh. Oh. Wou bass de Joé? Soll ech dech siche kommen? Oa Creeper Creeper Creeper! Nee! Deen huet eis Haus an d'Lut gejo. Kann jo net sinn. Frechheet. An ech sinn extra fortgelaf an ass awer explodéiert. Okay, dat ass e bëssen domm. Ja, dat ass hei. Jo, Pizza huelen, mir sammelen alles op. Nieft dem Veräme. Zum Gléck hat mer nach e Steenhaus, dat ass nach e bësse stabil. Non, déi Kaz, wou ginn ech da lo? Ei. Also Joé, deng Kaz gëtt ganz aggressiv hei, muss ech der leider soen. Wou ass da mäi Schwäert hin? Wou ass da mäi. Ah, do. Sou, du dommen Hond, hëllef mer dach! Du, ech hunn dech net gemaach fir näischt. Ja, allez Hond, net fortlaufen, kämpfen. Sou en domme Skelett do. Merci Mi, äh nee dat ass keng Missy. Merci Hond. Ups. Dat ass sehr flott, den Hond huet elo bal ganz alleng de Skelett ëmbruecht. Praktesch. Ech hoffen mäin Hond huet dat hei iwwerlieft, well ech mengen dee souz awer och hei. Ass dat do mäin? Ah jo dat ass mäin. Bah ech mengen ech ginn deem elo mol e Bifdeck, dann ass deen och voll. Sou. Wow do ass en Zombie erakomm, cool. A mäin Hond hëlleft mer schonn. Killen! Allez killen! Ja. Ok well mäi Schwert ass futti gaang. Hond komm heihinner. Ah sitz. Ech mengen ech huelen, mir komm mir huelen e léiwer eran. Ja. Dir muss nëmme oppassen, wa mer rausginn, datt net e Creeper do lauert, well dat kéint awer och domm ausgoen. Dat kéint nach méi zentral explodéieren. Ja, eben. Komm. Wéi gesot, an elo ass d'Fassad nach e bëssen aus Steen. Dat Steen ass méi robust wéi Holz, dat hëlleft scho mol. Ey, kuck eis zwee Hënn géint de Skelett. Wéi cool! Eis zwee Hënn hunn de Skelett grad fäerdeg gemaach. Cool. Ass de mäin? Ja, däin ass deen duerwen ass. Wou? Déi Kaz, déi mécht sech net ganz nëtzlech. Nee, do ënnen ass mäin, oder? Nee, do ënnen ass mäin. Ah jo, stëmmt. Ah, hei ass mäin, dee kënnt net ugelaf. Dat ass da sou schued, dat hei. Oh Joé, muss dech elo jo iwwer Chat opreegen, dat ass natierlech jo. An deng Aggressivitéit, deng verbal Aggressivitéit léisst de am beschten net raus. Oh. Wou ass mäin Hond? Hallo, du kanns awer mat drop kommen. Ok, sou ech gi mol bëssen puer Beem fälle well ja den do de Creeper huet d'Haus e bësse geplackt. Nee kann net sinn, lo ass scho rëm e Creeper do. Géi d'Saachen net oprafen, ech ginn direkt. Vläicht kënnt mäin Hond mer net méi no. Ech hues du nach eppes z'iessen? Sou, lo wäerte mer et jo bal hu mat deene blöde Creeperen. Ech mengen, ech hu mäin. Bref, wat hunn ech op eemol esou vill Glaspaints? Ma gutt, dat ass gutt. Moment, ech muss en oprafen, ech muss just eppes. Wien huet der de Steak opgeraf? Ech. Hei. Merci, well mäin Hond kënnt mer net méi no, ech wollt en deem lo mol ginn. Sou, lo ginn ech der Nenke. Ech hoffen, datt der dës Kéier kee Creeper vun hannen ugelaf kënnt. Ech hunn elo lues genuch vun deenen, hunn esouguer de ganze Bam hei matgesprengt. Muss ech deen och nach ofbauen. Wat gëtt mäin Hond mol méi no? Vläicht well et net däin ass. Da fir wat mécht en da Sitz? Da laf e bëssen méi wäit fort, heiansdo kommen se net, se kommen net fir all zwee Meter no wou s de gees. Jo, mä du muss e bëssen oppassen wat s de mëss, Joé. Ok, mäin Hond ass erschöpft. An e gouf mer och mol e Stéck Bifdeck. Ech. Ech hunn em grad eent ginn, ech hu gemengt et gi fëllefen. Mir mussen heibannen. Wéi wollts de hei uewe weiderfueren? Wéi wat weiderfueren? Mam Bau. Mä ech muss emol alles reparéieren, während dir do Friede, Freude, Eierkuchen maacht, gell? Ok. Joé, komm mir ginn an d'Minn. Mir loossen de Charel dat man. Ass net esou spannend. De Charel mécht dat jo gär. Jop. Sou, et ass scho fäerdeg. Dirt kann een ëmmer gebrauchen. Lieder natierlech och. Kuel brauche mer net. Op net ze vill Drot. Obwuel Drot kann jo ronderëm sech brauchen, wann Zombië kommen. Schwäert. Sou, hu mer net scho gläich eng déi nächst Folg? Bei wéi vill si mer? Ech weess net, hei gi scho méi wéi eng Folg. Ech maache mer hei just nach e Schwäert an dann. Ma ech mengen, dann ënnerbrieche mer gläich. Ja, dann ënner, ënnerbrieche mer elo an da gesi mer eis an der nächster Folg. Ciao.